Louisa Cyphère, le lion. Les fleuves au midi roulent de larges flots. Entre eux, le grand lion dort, cachant ses yeux clos sous sa rousse crinière éparse. De la plaine, on voit monter au ciel sa chaude et blanche haleine, comme un soupir gonflé de haine et de dédain. Et l'on entend le bruit qu'il fait, lorsque soudain il étend sur le sol sa patte monstrueuse. L'orage gronde sourd dans sa poitrine creuse, car son sommeil est plein de rêves. Parlez bas, ô vous qui le bravez quand il est triste et las, et qui l'emmuselez d'une chaîne insolente. Sa patience est grande et sa vengeance lente. Il dort, mais il pourrait se réveiller enfin. Voici longtemps qu'il souffre, et ses petits enfants.